Ano na? Ano na kita? O, ano na ngaya? Mala baga. Iyon na baga. Iyon na po, morning hirit na po. Iyon na po mga tugangan sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Aramon tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Alarmario sa report. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang si Paring Alarmario sa dagdag na bareta. Good morning Paring Al, go ahead. Thank you so much, Pane. Good morning. Agosto 8. Happy anniversary, mga bro. Oh. Mga bro sa Akro. Akro. O baga, ang Akro mo niyan. Mga bro, Sa kulunan mga tarpulin. Iyan, oho. Nagbabati nin happy anniversary. Iyan, oho. Akro 1971-1972. Ay, kuha naman pala si... anong taong ka? Member ka kang Akro? Dahil mani ba man ang paternity tabaga? Oh, yun pala ano? O yun pala. Iba man ako? Ano man, iba man sa'yo mo? Oh, iba man ako. Ako pala eh. Oo. Ako baga, so alpaka kama tumba. Sisen mga miyembro mo dyan. Joker. Isay? Joker ka na miyembro mo dyan. Sara, kuhan, sara... Di ko ngaranan ta, nagharalin na so iba. Nag-resign na. Nag-resign na, tadang niya kaya. Oh, okay. Anyway, sa informasyon ba Yeah. na nangapudan na Barangay Council Cantaysan sa pamayon ni Kapitan Ben Rosin, napunduho na sa social media ang pagkapara post, pagkapara komentaryo, manungod sa nakapurot kan 209,000 akas, digdi sa sitio Malangka, asin ay balik ini sa tagsadiri na negosyante, taga Donsol Sorsogon. Yes, Sa efforts kaya ni Chief Tanod Edward at Tripolca, naiuli ini sa tagsadiri na nawara ini kan nawaltak ini kan Hulyo 28. Natatawan recognition mo niyan ang pagiging honesto ni Chief Tanod. Malangan ta si City Councilor Atong Valladolid nagpasar naman ng resolusyon sa Sangguniang Palunsod. Yes, na tawan ininin recognition. Imbitado siya sa masunod na sesyon sa Martes. Alagad, nagbutuan mga komentaryo sa social media na ang aktual na nakapurot kay ni si David na Del Mundo. Taga digdiman sa Malangka. Kaya piyestahan naman sa comment sa Facebook na kung ano-anong mga komentaryo. Kaya para masetelin tigahampang na ni Kapitan Sudua kasi nagkasundo na pundo na ang pagkapara komentaryo kaniba sa isyu na parehas man sindang honesto si David Adilmondo saka si Chief Tanod ang lotong lang importante na kauli sa tagsadiri ang nasambit na dakulang kantidad. Kaya nga po dan si Kapitan na council napunduho na ang mga kung ano mga komentaryo para maiwasan ang mga dahi pagkasinarabutan. Tama nga. So dapat kayo suduha man talaga ang tawang recognition. Nakabalik, nakaulit sa dire. Buda so honesty, narapractice kan mga taga dyan sa barangay, Taysan. Sindang doa, parehas sinda. Okay, so yan tabi pa ang mga informasyon. Good news muna. Digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, mga tugang, nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, Bete Henry. Panibagong desisyon naman ang bibilugon kan gobyerno provincial kan albay para sa mga parauma naman tinidong may mga pagkabuhay na umaan
sa mismong 6 kilometer permanent decision kan mayon. Katakot dyan department order kan mga ini. Sigun kay Gobernador Noel Rizal, major decision naman ngunyan sa iya. Kaiba kan mga alkalde kan Kamalig, Malilipot, Inobatan, Tabaco, Asin, Santo Domingo, an kapadagusan pa kan pagtabang sa mga parauma, may mga pagkabuhay sa nasabing danger zone, lalo't matatandaan magabitan ni sa ibungkan pagkababa sa alert level 2 na kan mayon, man tinibide man bila yun pinagtitugit pa ang paglaw sa 6 kilometro na nataon, yaon ang pagkabuhay kan mga nasabing sektor. Kung kaya makikipagdialog ini lalo sa mga alkalde kan mga nasabing munisipyo, kung paano padagis na mahitloan kan mga LGU ang mga pagkabuhay kay ni, lalo kan sa mga coconut farmers, na day pa pinagtitugutan mag-umasa sa indang nyugan, sagpod sa mga oras na ini. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan. Sige. Basta ha, sumana kapalibot tabi dyan sa Bulkan mayon, ingat-ingat lang kamo ha. Dahil basta-basta magpapara kumpiyansa taan mayon, may ugali yan, tabi namin nabigla. Maski nga ni wala yang ki signal, o anong manada, ano yan, dahil yang ki ano man na mga bagay-bagay, na pigpapahiling, minapos ngagtabi yan, itong so pig-upod na phreatic eruption. Alright, sige. 3 a.m. in the morning. Nasa linya ang mga tugang si Angel Mustasa sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Angel, good morning Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Nagpaabot nin pagbati sa Department of Education Secretary Sani Angara sa lokal na gobyerno Legazpi matapos na naging matrayumpo, makulor, asin na panuunin istorya VP Henry na pagbubukas kan ika-35 taon kan Ibalong Festival 2026. Kasuha po VP Henry, eksklusibong na nakahuron kan DCGB News si Sekretaryo Angara kung saan tinawanin doon kay ni ang importansya kan aktibidad para sa pagpapailing kan magayon asin makulor na istorya kan sarong lugar lalo na ta sindasadap VP Henry igaw sindanin piga-apod na localization in curriculum kung saan piga-preserbar ang mga lokal na tradisyon arog ng mga festival asin history bilang parte man sa pagpapararom kan mga esforsos para sa nation building. Pinasalamatan man ni Angara, Sindalcalde Hisham Ismail, ang bilog na konseho kan LG Legacy maging si Cubicol Party List Representative Attorney Alfredo Garbin Jr. para sa inyong imbitasyon sa sekretaryo para maging bisita sa paboroso asin na dakulang aktibidad sa Bicol Region, partikular na sa Legazpi. Si Secretary Angara V. Henry ang nag-serving West Piliuzor kasuhapon sa pagbubukas kan Ibalong Festival kung saan mismong siya ang nagsabay sa parada halid dyan sa may parte kan St. Rafael the Archangel Parish pasisiling sa Sawangan Park dyan sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Yan, V. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, si Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita sa kinamugtakan ni Chief Jimmy na salita. Kumusta unta daw? Mga tugang ang Premier Distrito Kanalbay. Kung ano po ang Baretang Bareta. DCGB, Baretang Bareta. Jim, kamin Jim. Apresyado, asin pinagpasalamatan na ra Congressman 3rd District Congressman Adrian Salceda, Congressman Pido Garbin, asin mga taga DepEd an haros kabangang aldaw na pagbisita ni DepEd Secretary Sani Angara, digdi sa 3rd District Konsensya, an mayor na bisita sa inaugurasyon, blessing and turnover kan mga bagong tindog na building. Primero, ang DepEd Ligaw Office, duang eskalon, kantidad 49 milyon pesos. Ikadua, ani pinatindog na 48 classrooms na sa inisyatiba kana AKB kung saan pundugikan sa basic education facilities, kantidad sobra sang 2 milyones pesos na kapwa magkakagaramit na bibi. Pero dakol pa ang mga backlogs nin mga classrooms digdi sa 3rd District kung saan ang duwang congressmen sige pa man giraray ang paglabi o paghanap nin mga paagi na mahanapan pa nin mga pundot tanganing madagdagan ang mga pagpapatindog nin mga school buildings, school rooms sa mga maabot na aldaw. Natural, dakulang tabang
ining si Secretary Angara. Dahilan sa nahiling ni Secretary Angara ang sitwasyon, asin pa si siring man ining si AKB Representative Alfredo Pido Garbin na iyoan na pahayag na talagang kulangon pa asin kay puan karagdagan ng mga pondo para sa pagpatindog nin mga proyektong pangedukasyon urog pang pinasaringan na ni Congressman Pido Garbin ang DepEd Secretary na sa laog panindawang taon dakol pang magiginibo ang Secretary ang mga pahiwatig asin suporta na pinapahiling na pagkamot ni DepEd Secretary Salbay sigon sa mensahe ni AKB Representative Pido Garbin na ang mga albayanos tatao man magpasalamat, tatao magrumdum in kaso kung ano man ang kabanata o sa mga kabdang na sa mga sunod na aldaw 2028 ni Secretary Angara yaon man ang suporta kan mga albayanos. Dangogunta ay di malas nawara lugod si Piplay ko na rin na si Piplay nawara bata nakakyo naman amang pagkalas kayo ng mga touchdown Makyo ka na naman ka ito. o na Sige daw. Kung gano'n po kalaki ng suporta at pagmamahal na ipinapakita po sa mga albayano at Bicolano, marunong din po kami lumanaw ng loob. We wish ipa at kung saan ka man mapunta sa 2028, kami po ay marunong at lumanaw ng ulang ng loob. Salamat, Secretary Nani Angara. ayun na ito Jimmy na salita di si Jimmy News. Thank you, Jimmy, sa report. Halid dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Diba kita mga tugang sa report ni Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Arestado man kasugma ang pinagkukonsiderar na ikasampudong municipal most wanted person kan malilipot. Resulta kan ginibong manhunt kan mga operatibas kan malilipot sa suspect na inapudsa ng DEL na naakusar sa kasong qualified theft. DEL iyon na-arrestar kan malilipot polis duman mismo sa ginubatan kung sa inyaon dumanan sa inyong residensya. Tapos na magpaluwas na nin warrant of arrest ang korte may koneksyon sa kasong pinagampang niya 120,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kang korte para sa paramientras na pagluwas kan akusado habang pigbibista pa ang sa iyang kaso. Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning na. Good morning sa kay Manong Leonito Gaviria. Yan ha, mauran-oran ngayon na paggaga, amigo. Good morning, amigo. Ha? Diyan tabi, kumusta ang sa imong turo TikTok? Kumusta ang sa imong amigo na Burubayli? Ha? Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Joshua Bino sa dagdag na bareta. Nagdadangog kamo. Joshua, good morning Joshua. Buhian mo. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag pa niya itong bareta, abisuhan kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO-DIGD sa Daraga Albay, partikular sa paagi ni Engineer Bim Bineros. Nagabisuhan ang publiko, lalong na itong mga residentes na haraming sa paanan kan Vulcan Mayon, naman kinido man giraray na maging rikmat asin na maingat mapagbantay sa Saintadi Henring Kalibot, lalo na niya panaunan ng mga pag-uuran siringan piga-abisuhan ang mga barangay official kan mayon unit kan Daraga naman tinigaman giraray ang aktibong pag-monitor kan tendang mga nasasakupan. Kailan DP Henry na yaon man giraray ang patakot ngunyan kan pagbulusok ni Nahar lalo na kung nagkakaiguan ng mga pag-uuran
kung matatandaan tabi BP Henry, ibinaba sa alert level 2 ang alert status kan na Bulkan Mayon, alagad sigun kay Engineer Dimbineros, bakoy ni rason para magpakampante ang publiko, lalong-lalo na itong yaon sa paanan kan na Bulkan Mayon. Dapat man tinidumangraray na rikmat permit tabi BP Henry. Lalo na kung magdiretso ang pag-uran. Dahil ta susugman sa abiso kan na Feebox, loose materials BP Henry ang yaon sa lawas kan na Bulkan Mayon na ibinuga ka ini magpuon kan mag-alboroto kan Enero 2026. Nasa poco mas o menos 89 million cubic meters ang volcanic materials na naibuga na kan na Bulkan Mayon. Kung sa intiga sa sabi man tabi BP Henry, oras na magkaigwanin na kusog na pag-uran, pwede ini naibulos kan tubig pa ibaba. Kung kaya sigun kay Engineer Dimbineros, mantiniduman sindang nakatotok sa sitwasyon tabi BP Henry, and mayor na pinagbabantayan nila, ining dakulang gali sa barangay Miisi. Asin iba pa ng mga pagtaraning ng mga barangay. Kung kaya na-abiso talaga sa mga residentes, yaon mangraray, at pagiging firming preparado, breakmat asin mapagbantay sa sitwasyon sa sindang palibot. Yeah, okay. Yan, tabi, BP Henry ang dagdag pang istorya, Joshua Mino, DCGD. Salamat Joshua sa report. Hari po dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon tadaw mga tugangan, mga headlines in the morning. Ngunyan pong pagkaga sa Lado Nasyonal, mga bareta na maruluwan sa mga periodiko taon-taon lang. Good morning, Pading Mar. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tabagan-tabay. Headlines ko niyan, 72 na congressmen gustong ipag-oktaba ang barangay asin sangguniang kabataan election sa Nobyembre 2028 imbis na Nobyembre 2026. Nako. Tulo na mga House Bill ang ipinagsumiti sa SODMA kan mga majority congressmen. Ang rason, dahil daw sa krisis. Anong rason pa de? Krisis? Dahil sa krisis. Krisis? Nata. Apektado ang election pag may krisis? Iyo na. Talaga? Tapos, nakol na ang ispilan sunod kagarama sa Mindanao dahil sa mga linog. Pag-una ko kaya, ang krisis, ang eleksyon, magasto mas na gobyerno. Dahil man magasto sa kandidato. Iyo. Iyo. Okay. Okay, sige. Yan, stand ko magina na Senador Loren Ligarda, sin Congressman Leandro Leviste, nagbiyahe sa luwas ng Pilipinas sigon sa konfirmasyon ka ng NBI. Senador Loren Ligarda, naka-medical leave, sigon kay Senate Secretary Renato Bantog Jr. Paano na so kuhan? Paano na so, ano yun so, impeachment niya, mabalik man sana? Ang sabi, pitsa 3 hanggang pitsa 5, si Loren Ligarda, kabiyahe kay ni, na naka-medical leave, pasiring sa France. Okay. Piniliste, dahil pamasamutan kung may pagtugot nung nagpaaram sa House of Representatives sa biyahe, ang sabi, nagduman man sa Hong Kong. Ayun. Di, pa-relax man sana. At least, mapacheck up pa lang. Kasi, ilang sa Lunes kung magboto sa NBI, kamay subpina ini, na dahil naka-aparecer ta nainot ng nagbiyahe bago na iluwas kan NBI sa subpina. Okay, understand to. Dahil sa pirning nagilingan, sina DPWS Secretary Vince Dizon at Sinaga City, Mayor Lene Robredo, sa biraray na naging matanog ang posibleng tambalan nila sa 2028 election. Talaga? Sinugo bagali PBBM na ayuson da so ano ito? Ayuson da so ayan so flood control baga sa naga?
Okay. Ano mo, ang mga may aringgawa ng payo, yaman tulos ang istorya. Okay. Oo. Okay, understand to, Congressman Martin Romualdez, pinaymuti ka na siya, ang nagparikant, tapat na malita, boys. Mhm. At inakusa na ni Ombudsman Boying Remulla, ang ibang makinabang ka na sinagsugo, si Martin. Mhm. Ni-understand ko si Trillanes, i-atras na ang kaso kontra sa apat na dating bodyguards na nagbawi kan silang testimonya. O, tas siyempre, ka na, ay, baka mapasala ako sa term ko. Sige. Pagluya kan ekonomiya mo niya na second quarter kan taon, paramentas man sana, sigun sa Malacanang. Bangtang DND Secretary Gibo Teodoro sinimbag na naging agyat ni Bibi Sara Duterte na pangaranan ng mga pro-China na opisyal kang gobyerno. DFA, inundinan ang paglakop ka nagkatilang taol na may minsayang anti-China sa Manila. Taol? Winaralat yung sa na lugar. Mga as in taol talaga, pare? Taol? Winalat sa taol? Winalat sa Manila ibang lugar. Igo sampang kan Chinese Embassy. Oo. Igo duman sa may tulay. Pagkatapos may laog na retrato ni Xi Jinping Buda kan embador kan China sa Pilipinas. Nya si Seman daw so kuwang ka ito. Si Seman daw so nagpakuwang ka ito. Nagpasimono. Yan ang pighanap. Wala makinakahiling nag-alsa. Ibinaraba na ito kay mga lalaki na mga nakamaskara. Binaraba kinakamaskara? Oo, mga nakamas. Okay. Sabi kang puli. Punta nga. Anapon. Okay, flood control probe. O investigasyon kan flood control, tigtang kwenta na kan Senate Blue Ribbon sa Ombudsman. NBI mapadala naman in subpina, dapat na abogado na tigisabing kasabwat sa honey trap kontra kay Recto. Kampo managing paras, pinaging system na daing planong honey trap kontra kay Executive Secretary Ralph Recto. Okay, so yan lipi, ang mga edas niya na pagkaga, abangan pagpon, alas 6, ang laban ni Alex Ayala duman sa Toronto, Canada. Pero gari na daw sindakan so double ano? Double. So double na daw sinda na duwa. Ano? Daw sinda ni Williams. Oo. So naging champion si Ayala. So single iyang ito pa rin, tama? Duman dito sa ibang kawat. Sa ibang kawat, ibang division. Sa Washington ito. Iba naman yung kawat. Okay. Okay, kabangan na lang po yan mamaya sa alas 6, Ninaga, oras din sa Pilipinas. Okay, Pag News Bay, sinipo si Mardela, Day Iban, Atudyan, Campiores Enterprises, anapon sa Minister ni Mrs. Raul, Marisa Calyo, Dan Toro, St. Lucas City. Basta radyo, itiway sinyan, 24/7 konektado ko mo sa inman sa mundo. Thank you and God bless. Good morning, Paringmar. Newspaper front page. Namaray. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Iyan po sa tuya, mga tugang na mga headlines in the morning. Mamaya-maya lang ang iba pang mga pangyayari. Diyan po sa Satuya, tabing kapalibutan. Digdi po sa Satuyang Nasyon. At sini ba pa, paramihan tras. Sorry po ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. I-text na po mga tugang ang mga birthday. I-text na po ang mga birthday greetings in the morning. Ngunya na pagkaaga. Mga tugang, aram daw nindo na ang satuyang liwoy igwa ki antibacterial.
Kaya pala, paminsan baga iyan, pagliniwuyan mo. Mga tugang sigon sa informasyon, ang saliva, uliwoy, commonly referred to as the, iyan mga pig-apod na saro databe na extracellular fluid. Na minaproducer, na pinag-producer mga tugang kan salivary glands sa tuyang ngimot, iyan databi 99% na tubig. Yeah, siyempre, obviously 99% pong tubig plus electrolytes, mucus, white blood cells, asinigwa databi yan ki enzymes, mga tugang pigapo na lingual, antimicrobial agents na iyan databi minatabang para sa madali na pagtunaw kan sa tuya mga tugang na kinaon. Dahilan po iyan mga tugang taigwanin ingrediente na pwede na nakakatuwang para madaling maglusaw ang sa tuyang kinaon, asin dapat iyan sa paon nin marhay sana. Sigon sa pag-aadal, kinakaipon databi na igwanin 30 segundos na pagsapa bago mo halunon mga tugang an sa imong kinaon. Arog palan iyang kaiyan. Kaya palan, ano ba baga, pag ngayon nakamati kang gatul-gatul, lilibuyan. Kaya, yan po ang dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Good morning, Tabi, Madam Melinda Wi. Sabi ni Madam Melinda, good morning da Tabi sa mga listeners natin, mga tugang sa bilog na Philippine sa mga good morning to your listeners yan ha. Okay, sandali lang apudan tada mo na ang pag-asa. Apudan tada mo na ang pag-asa. Ano kaya ang latest na forecast sa kamugtakan, mga tugang kan panahon? Nagring ang pag-asa. Hisik and duty ngun yan. Good morning, Ma'am Ruot. Henry, maraming na pagkakas. Onder ka po sa tuyang programa. Ano po ang latest na forecast sa kamugtakan kan panahon? Go ahead. Yes po, ini po ang latest update manungod sa panahon niya na aldaw, August 8, 2026. Southwest monsoon manggiray po ang nakakaapekto sa Luzon maging sa Kabisayaan. Sungo niya na aldaw po buong probinsya kang Kabikulan na cloudy kita na may mga kalat-kalat na pag-uran. Asin na pagdagol-dulot po ini kang hanging habagat o southwest monsoon. Moderato sagod sa makusog na duro sa hali sa timog sulno pa ng mairan na may moderato sagod sa makusog na paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya nasa 25 sagod 30 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:30 ning aga masulno pa at siya na alas 6:10 ning hapon. Philippine Standard Time 5:55 na po ning aga. Ini po sirot pakala kang Pag-asa Legazpi, maraming na pagkaagap. So, pigmamonitor ta pong garilo pressure. Dahil na po, Ma'am Ruth, ano? Naging parte na po siya ni Typhoon Dolphin. Okay. As a trough ni Typhoon Dolphin. So, nag-dissipate na po siya sa Henry. Bagawa niya ining pag-uuran expect ni na most probably medyo cloudy kita until Sunday. Opo. At ikaw ng hinahatak ni Typhoon Dolphin itong po. I see. Dolphy ang pangalan na Dolphy? Dolphin po. Dolphin. Alright. Salamat, Ma'am Ruth. Okay, salamat po. Opo, thank you so much mga tugang Ruth Pakala sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Yan. Alright. I-text. Sige. Hello, good morning. Hello, good morning pa din. Good morning, Madi. Patabulong ka, ano? Madi. Ikang salbatana ka, maapod ka tamakan tiyaw ka sana. Para mag-greet ako. Sa bagay, ang tarabon po pala, at tabunon ako, ano? Pero tama, bagay ito. Sige. 4:30 yun, wala ko sa tindahan. Gusto sabihin mo, alas 4:30 man ako programa.
Tayaong ka na sa tindahan. Mag-rate lang ang tanong. Madi, Po. pamakaray ka ba? Mapalingaw ako to Sabado ngon yan. Okay naman ako na taon-taon. Okay ka naman. Okay na ako dyan taon-taon. Okay, sige. Ah, Okay. okay. Kita ko dyan sa akin kung ito Oho, sige, go. Yan. Birthday. Opo, si Justino Banaynal Jr. Taga sain? Aling sa poblasyon. 42 years old na po siya tabi. Opo. Happy birthday ka. Tapos panugangan niya man na si Julian Baldin. Sabay sindang duwa. Ang birthday? Happy birthday sa inyong duwa. Oho. Yan man po sa Prito Diaz kay Glena Victoria. Advance happy pista sa inda. Oho. Sana padala na kay adobo. Okay. Sige. Yan man po sa poblasyon, si Manayni ng Bodo, Oh. si Ote niyan si Aurin na Vicelio. Sister na Bernaldez niyan si Rosmaring Bernaldez. Okay. Oh. Yan lang. Ang pinaka-obheto kan pag-apod ba? Bako man talaga sa greetings mo na iba pa? Si ano pa lang. Ang pinakatuyang ka pag-apod, mangagad kang adobo. Adobo sa asin. Tama ako, sala ako madi. Tama ka? O sinabi na. Bay na pagparataram tayo man kayang gibon. Inarog mo sa lingwahe ko. Nalangan man na ika nagturo sa kuya ka ni ko sa ibaliktad. Ika. Okay. Dahil no, basta dahil kaya gibon ay magparataram iyo. Oh, yan. Ayan, balik ko sa imuan. Manura rin na. Okay. Okay. Bye-bye. Salamat madi. Bye-bye. Bye-bye. Uyug-uyugon mo na. Mading asusena ini. Uyug-uyugon mo yan. Si Henry M. Parang karak-ngakan ako. Lalaking hindi inuumaga. Oy, happy birthday, happy birthday. Sa mga birthday greetings natin. Happy birthday. Pag-asa Tabi Henry M. Ay okay na sa Pag-asa. Natawagan na natin dahil maraot na panahon. Good morning Tabi sa Makusugon Anparos. May signal po kita kibagyo. Wala po. Wala tayong typhoon signal. Maray na aga Tabi pagigreet mo Tabi mga guard kan BPI Legazpi Rotonda. Lalo na sa guard kan area office. SG Tolits. Yan. Oy Tolits, good morning ha. Happy anniversary po sa Brad and Sis kan Alpha Caparo from Brad Balwig and Tikboy Tikas. Yan. TY Sir Henry from Tolits yan BPI. Good morning. Happy birthday. Ay wala na. Wala ito. Happy birthday po sa kuyang tugang na si Kuya Edward. Halikay Salome. Good morning daw sa mga taga Gugun. Yan ha. Gugun, Legazpi. Magandang morning sa inyo po dyan sa Gugun, Legazpi City. Alright? Di, sige. Meron pa ba? O, tama bareta na kami ni June. Nga bareta na Tabi kami ni June. Madali lang. Padi. Nakuan lugod o. Naupso. Ano lang tuyo kayo ni Pading Dods? Gary may tuyo si Pading Dods ha. Baka ano yan, madali lang. Tailing ko una sa mga mensahe nindungo niya na aga. All the best you've got. Good morning, Henry M. Nahiling taga-kasuhapon sa Ibalong. Sa opening kan Ibalong. Yan. Sabi ni Mama, iyan palan si Henry M. Halangkaw, adi. Pugi, palan. Kaya lang, nailing mo na. Sinugpunan pa ni Mama mo. Tabing iyo na ko ta. Sinugpunan pa kibako maray. Tabing iyo na. Sinugpunan pa ni Mama mo ng God. Manan si Mama mo. Tabing okay na. Iyo na, ako naman ata. Nabata nag-uran kaswapo. Sinibot akong samusamo kang payo ko. Tanag-uran. Hello? Pare, good morning. May ano kita? May marot na panahon. Ay, wala pare. Wala tabi, wala. Igwa pa de, maraot na buot. Boda, maraot na tawo pa de. Maraot na tawo. Yung nga inibig apot ko sa imo.
Angara baga, karming nagluluwas Oo. sa Pilipinas. Oo. Kaya duda na ako kaya. Si Saisi na Sara. Peter, Nagibisita sa ama. Puti. Wala ka. Nagaanap ng kilugar. Di ko aram. Nagaanap ng pati kilugar. Aha. Ngunyan. Tadi, ano pa man? Ayo man sana pa de. Maray ang analysis mo pa de. Iyo. Ayon si madam. Une nagaluto. Maray man. Makusog ang radyo. Ito mga klase. Makusog ang radyo. Wala na ako. Bayan, okay na. Pumaram ka na palita, baka may maitaram pa kong iba. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Magkaskasunod ang param ni Dodge. Delikado nga, baka may tabil naman niya niya na aga. Alright, sige. Alright, sandali lang. Oy, good morning, sir. Ano yan? Good morning, sir. Kasubang hapon mananggad. Adi. Kasuhapon mananggad. Okay, sige. Ang galing mo. Simple man sana po ito. Na-style na interview mo, Secretary Angara. Simple man sana po. Baka man ito, Juan. Simple. Si Jasmine Baluloy pala po ang ganda. Ay, wag kang ganyan naman. Yan naman, sisingilo naman kita ni Jasmine taod-taod na naman. Totoo nga po ito. Bagay po kayo pa nas na pareho sa mag-TV. Sige, okay. Kaya nga naipig siyang partner ko katakwam. Nagkakasinabutan sa kaya sa pag-partner kaya sa mga coverages. Dapat gani may chemistry man kamong duha. May common denominator man kamong duha. Siguro nagkakasinabutan kamong duha, magabutabi sa patapok-tapok nin mga tataramon. Ano sabi ka, nagkakasinabutan kamong duha. Siguro kamong understanding na duha pag-abutabi sa sa pabor-balyuhan nin mga adlibs pag-abutabi sa coverage. Ano? Pabor-balyuhan ki? Ano? dapat may ay ka magamit ka Junior. Delikado Junior. Delikado ka magamit ka. Punan ba ko Junior Punan ba ko Junior. Punan ba ko. Sabing mari ang coverage ta. Ang mga balita susunod na po makalipas lang ng ilang paalala. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. ¿Qué hora es? 5 minutos pasado alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Sa pamayo kan mga darakulang bareta, Legazpi City Mayor Hisham Ismail, imbitado ang publiko na suportaran asin magpartisipar sa iba-ibang aktibidades kanika 35 nga selebrasyon kanibalong festival. Wind energy project sa probinsya Canalbay igwanin investment para sa kamautan na 100% renewable energy sa probinsya sigon kay Governor Noel Rosal.
Sa lado nasyonal, 72 na congressmen gustong ipag-uktaban barangay asin sangguniang kabataan election sa Nobyembre 2028 imbes na Nobyembre 2, 2026. Dahil sa pirming naghihilingan, sinda DPWH Secretary Vince Dizon asin Naga City Mayor Lini Robredo sa giraray na naging matanog ang posibleng tambalan ninda sa 2028 elections. Sa ibang nasyon, US papahiwason ang social media screening para sa mga foreign journalists. Business News. Pagrambong kan ekonomiya kan Pilipinas nagbaba nin 2.3% sa second quarter kan 2026 sigon sa PSA. Sports News. Alex Iyala asin Venus Williams dahil nagtrayumpo sa Canadian Open Double. Health News. Epekto sa salud kan bahaw na maloto. Uliton ko ini ha. Uliton ko ang headlines na ini. Epekto sa salud kan bahaw na maloto ipinaluwas kan mga eksperto. Detalye taod-taod abangan nindo kung anong epekto sa buhay ta kan bahaw na maluto. Detalyes mga tugang kan mga bareta, Legazpi City Mayor Hisham Ismail nag-imbitar sa publiko na suportaran asin magpartisipar sa malalain na aktibidades kanduwang simanang selebrasyon kanibalong Festival 2026 sa syudad ni Legazpi. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Ismail na nagpreparar ang lokal na gobyerno nin malalain na aktibidad na siguradong makapagtatao nin kaugmahan asin oportunidad sa publiko asin sa mga mabisita kanibalong festival. At ako'y pagkikitaran, ang ilanabot na duwang simana, pag-agos sa iba-ibang klaseng event. Namataw kitagparan sa Lapangtaro, mataw po komunidad, at sana po yang mo para makilahog at mag-support na tabi. Kaso hapon, formal lang binuksan ng Ibalong Festival 2026 sa siyudad ni Legazpi kung saan naging tampok ang pagsabay ni DepEd Secretary Sani Angara sa opening parade kan Ibalong Festival 2026. Padagos ang problema sa shifting kan klase sa mga pampublikong eskwelahan. Ang saro sa mga rason kung nata mas kinakaipuan pang dagdagan ang suporta sa sektor kang edukasyon. Ini ang pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa inaugurasyon kan 48 bagong classroom sa Marshall O. Ranyola Memorial School umorm sa Ginubatan Albay kasuhapon. Sigon kay Garbin, ang shifting kang klase ang saro sa mga nagiging dahilan kung nata at tabo na magmata ang mga estudyante para maglaog sa eskwelahan. Mantangan ibang na banggina na nag-uli hali sa klase kung sa dawa ang mga pratokdo apektado man kay ni. Dahilan kay ni, sinabi kang kongresista na padagosan sa iyang pagsuporta sa Kongreso kay ban sa Albay 3rd District Representative Adrian Salceda tanganing maalukaran in pondo sa 2027 national budget ang kakulanganin classroom sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Ang aming commitment ni Congressman Adrian Salceda with our active participation sa Kongreso, lalong-lalo na ngayon na in 2 weeks time ay ipapasa na naman sa amin yung budget to make sure that the sector of education, the Department of Education will get the biggest bulk of allocation sa ating 2027 national budget. Haros 20 milyon na mga investment ang nakuakan probinsya ni Albay para sa pagbusol kang wind energy project sa probinsya. Inan ibinareta ni Albay Governor Noel Rosal sa iyang update manungod sa programa asin proyekto para mautob ang 100% renewable energy sa probinsya. Sigon kay Rosal na sa wind testing ang probinsya kay bahan ang iba pang concerned agencies sa mga lugar sa Albay 3rd District. Tanganing makahanap nin pinakatamang lokasyon para sa pagtindog kan windmill na may target na makapagproducer nin 300 na megawatts nin kuryente. Sinabi kan gobernador na planong itindog ang windmill sa kahalabaan kan Ligao City, sagod sa Banwaan kan Piudoran. Apera kay ni sinabi man kan gobernador na padagos na pigubusol kan gobyerno ang waste to energy project asin ang pagpapahiwas kan paggamit in solar energy kay bahana ang proyektong pigigibo sa Banwaan kan Libon Albay. We have also the so-called waste to energy, which I have been talking the past 5 months from Australia. We have also the solar panel, which we are now doing in Libon, and hopefully this will be a major breakthrough for all of us. Tingog na Albay Governor Noel Rosal sa Albay Just Transition Conference na ginibo kasuhapon sa Sarong Hotel sa siyudad nin Legazpi.
Iba pa niya to na mga pangyayari mga tugang sa tuyang kapalibutan aramon tanaan parada kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Security measures para sa ibalong 2026 ilinatag kan Legazpi City Police Station. Angel, idetalye mo. Nailatag na ang Legazpi City Police Station sa panganap ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. ang acting Chief of Police kanasabing hepatura ang mga security measures para sa durasyon ng Ibalong Festival 2026. Sigun kay Tagtag, nag-igwa na sindanin briefing kan sa iyang mga personalis para sa implementasyon ng komprehensibong security measures para masiguro ang kaligtasan asin masiguro man ang marhay na pagkondukta ng mga events sa manibang parte kan syudad. Ang nasabing mga assignments kan sa mga personalis ang napigtatawanin doon ang mas makusog na police visibility, epektibo nga traffic management, effective na crowd control, asin ang pagkaskas na pag-aksyon sa anuman na pangyayari sa syudad. Mientras sa ipinangapudan man ni Tagtag sa publiko na maging maikmat sa gabos sa pagkakataon, asin i-report sa inang opisina ang anuman na pangyayari para sa makaskas na aksyon asin responde. Nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Opening parade kanibalong festival naging matrayumpo. Karen Ala, idetalye mo. Estable warang mga emerhensya asin mga insidente na nangyari sa kasagsagan kan opening parade kan Ibalong Festival sa Legazpi City kasuhapon. Sa assessment kan rescue operation asin mga autoridad, kinumpirmar kay ninadaynin mga untoward incident na na-report na buminurotwa durante kan nagpaparadaan na Ibalong Festival opening puon sa St. Rafael the Archangel Parish sa Sawangan Park kan Legazpi. Mantang ikinaugwaman kan rescue team na so far so good, nasa maray na salud asin estado ang gabos na mga nagsarabay sa parada, katakod kan pagbubukas kan festividad. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 13, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Mientras tanto, Jimmy, nasalita, may dagdag pong report hali dyan sa lawas. Jim, good morning. Full Detalye mo. pledge ng Assistant District Engineer, si Engineer Richard Moet, dating Chief kan Planning Division kan 3rd DPWH Office, ang sayang dating posisyon alagad sa ngunyan. Suminakat na siya sa pagiging AD o Assistant District Engineer. Pignos-nosa na ni DPWH Secretary Vince Dizon ang sayang appointment, kung kaya sa ngunyan panibagong pwesto na ang sayang kakaputan digdi sa 3rd District sa DPWH. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Komunikasyon importante para maiiwas kan mga magurang sa piligroan sa indang mga aki. Report kay Joe Marbier. Importante na pagkakahuron kan mga magurang ang sign ng mga aki sa oral daw. Ini ang abiso ni Police Major Nino Aquiatan, Chief of Police kan Bakakay, sa mga magurang, lalo na sa mga may aki na nasa pag-eskwela pa. Sinabi ni Aquiatan na maray na taga-kumusta kan mga magurang ang sign ng mga aki sa kada paguli hali sa eskwelahan para maraman kung anong pinag-agian asin nasa buot kan aki. Ang pahayag kan Chief of Police, igwang kinaraman sa sarong insidente kasudma sa sarong eskwelahan sa Banuan kan Bakakay kung sain sarong 13 anyos na aki ang nagdaraning kutsilyo asin nagbalong manaksak na ikinalugad man nin saruman na estudyante. Baka hindi natin alam na minsan tulala na yung ating mga anak kung ano na po yung mga iniisip. Yun po hindi natin napapansin. Dapat sa ating mga parents, time to time, kausapin yung mga anak nila bago tsaka after pumasok sa school. Kumustahin po nila o kumusta yung nangyari sa school, may problema ba? Kasi bullying is a cycle. Hindi lang po sa isang araw nangyayari ang bullying. It is a long process. So sa part ng ating mga parents, Si Police Major Nino Aquiatan, Chief of Police kan Bakakay. Joe Marbian, DCGB. Mientras tanto, mga tugang sa report man ni Joshua Bino, hali po sa iyang area of responsibility. Ngunyan po nga daw, Joshua, buhian. May nag-abot na sarong unit
ning pick-up truck sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay kan uminaging aldaw. Parte kan na proyekto na pigsararong pick-up truck ang 54 barangay kana unang bito ng munisipyo na yuan ikukuber bilang sarong rescue and emergency vehicle. Kung matatandaan, halin ining pinag-anunsyoman kan lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Victor Perete kung saan sigun sa iya hali ang pondong ginamit sa pagbakal kana unang bito ng bihikulo sa Local Government Support Fund o LGSF kana gobyerno nasyonal. Kung kaya pinag-agi ini sa magkakanigong proseso, partikular naman sa pagpapabidding, asin na igwa naman ng ganang bidder, igwa na ng saro na nag-abot bilang sarong sampol sa mga masunod na simana, kaya bulan pwedeng umabot pa aliba pang mga bihikulo na mapapakinabangan kan mga barangay sa munisipyo kan Daraga. Dagdag na Bareta, Josh Molino, DCTV. Mga tugang 17 minutes makalipas ang alas 6 ng morning. Bapang detalyes kan Bareta, masunod. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar.
Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids.
Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Para po duman sa mga nagpaplanong magkandidato sa barangay as in SK election. Ano po ang latest na bareta sa House of Representatives? Nagsumiter po nin propestong 63 na administration o an-administration congressmen para ipag-oktaba ang barangay as in sangguniang kabataan election sa inot ng itinalaan sa Nobyembre 2 ngunya na taon. Sa House Bill 10591, isinusulong kan 63 na kongresista sa pangingenot ni Negros Occidental 3rd District Representative Javier Miguel Lopez Benitez. Pipasibog kan mga ini ang barangay as in SK election sa Nobyembre 2028 imbes na Nobyembre 2, 2026. Isinumiter man ini ni Senior Deputy Speaker Ferdinand Hernandez ang House Bill 10534 kaiban sin the South Cotabato 3rd District Representative Dibo Tuan. Davao Occidental Lone District Representative Cloud Bautista, Davao de Oro 1st District Representative Maria Carmen Zamora, as in Davao de Oro 2nd District Representative Lionel Sinesa. May preparado man na propesto o House Bill 10584 si Basilan Representative Ostads Yusop Alano. Kaya uminabot sa 72 na kongresista ang gustong ipag-oktaba ang BSKA. Saro sa mga pigarason kanasabing kongresista, tanganing ipag-oktaba ang BSKA iyo ang krisis na kinakaatubang kang nasyon dahil sa pagitaas kan presyo nin mga produktong petrolyo sa world market kasunod ka nagpapadagos na tensyon sa pagultanan kan US as in Iran apera digdi. Ang mga kalamidad na tuminama sa nasyon araw kang linog sa Southern Mindanao na naging dahilan para maraot ang mga eskwelahan, ospital as in iba pang public infrastructure nangangaipuhan in dakulang pundo. Kung malalawos ang eleksyon sa Nobyembre 2, 2026, magastos in 19 billion pesos base sa estimate na ginibo ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa interview sa iya kan media. Naghali po mga tugang sa nasyon sinda Senador Loren Legarda asin ang sayang aki na si Batangas Representative Leandro Liveste kinumpirmar ini ni National Bureau of Investigation o NBI Director Attorney Melvin Matibag Kasunma. Sigon sa opisyal na inot nang nagbiyahe ang mag-ina kan Agosto 2 bago ipinaluwas ang subpena kontra kay Liveste kan Agosto 3. Inang dahilan kung nata day nagbota si Liveste sa NBI matapos ining ipasumpena. Dagdag pa ni Liveste na naghali kan Agosto o dadag pa niya na si Liveste naghali kan Agosto 2 pasiring sa Hong Kong mantang si Senador Loren Legarda naghali kan Agosto 2 man sa separadong flight via Hong Kong pero ang final destination niya France. Magigirumduman na ipinaapod sa NBI si Liveste katakod kang planong honey trap laban kay Executive Secretary Ralph Recto. Naka-medical leave si Senador Loren Legarda po na Agosto 3 sagod Agosto 5 sigon kay Senate Secretary Renato Bantog Jr.
Sinabi ni Bantog na nagpadala nin surat ang Chief of Staff ni Ligarda kan Agosto 3 para ipaaram ang pagme-medical leave kan senadora. Ginibo ni Bantog ang pahayag kasunod kang report na nagluwas ni Nasyon si Ligarda asin ang sayang aki na si Batangas Representative Leandro Mendoza o Leandro Liviste. Mientras tanto na sinabi man ni Senate President Sherwin Gatchalian na dahil niya nakahoron si Ligarda may kinaraman sa iyang pagbiyahe sa ibang nasyon. Sigon kay Gatchalian kon personal trip dahil na kay Foreign Travel Authority hali sa Senado. Sa Giraray, mga tugang na naghilingan si DPWH Secretary Vince Dizon at si Naga City Mayor Lene Robredo matapos magbisita ang sekretary sa syudad ni Naga para inspeksyonon ang Oplan Kontrabaha Program. Inanay kaapat na pagkakataon na naghilingan si Dizon na si Robredo ngunya na taon. Inot na sindang nagkaibahan kang Pebrero 19 kung saan pinunan ang pilot testing kan Oplan Kontrabaha sa Sagop Creek. Nasundan pa ini sa iba pang paghilingan kan Marso 17 asin Hunyo 20. Sa pinakabagong pagbisita kan Agosto 6, inibahan ni Robredo si Dizon sa clean-up operation sa Sagop Creek sa Barangay Concepcion Pequeña. Bago ang inspeksyon, nakipaghilingan man si Dizon asin Robredo kay Cardinal Pablo Virgilio David. Dahil sa sunod-sunod na paghilingan kan duwa, sa Giraray na naging matanog ang isyu sa posibleng tambalan ninda sa 2028 election. Enot ng pinahimutikan ni Dizon ang uring-uding may kinaraman sa posibleng tambalan ninda Robredo. Sinabi niyang nakapokus na siya sa public service asin sa trabaho kan DPWH. Oras Pilipinas, alas 6:33 na po nin pagkaaga. GB News Express. GB News Express. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado na sa luwaskan Pilipinas. Papahiwason po kang US State Department ang sendang screening sa social media accounts kan mga foreign journalists na nag-apply ng visa para magtrabaho sa Estados Unidos. Ang lakdang kaibahan sa irarom kang pinahiwas na polisiya kan administrasyon ni US President Donald Trump kan magpuunan ni kadawang termino kay ni kang Enero 2025 kay puhan o kay kakaipuhan man ang ginibo na ang ginibo na public o kay puhan man nagibuhon na public ang aplikante ang sendang social media accounts para maugid kan mga official kang Estados Unidos. Masairado man sa kaparehong screening ang mga aplikante para sa nagkaperang work visas. Pisar kan dai pinagkukumpirmar kan US State Department alaw kan internal memo, sinabi kaining pigagamit na pigaapod na online presence vetting tanganing masiguro ang kwalipikado ang aplikante sa aram kan lay kan Amerika asin bako patakot sa national security, kaligtasan kan publiko o national interest. Sigon pa sa ahensya, nagagamit ang visa officer ni iba-ibang paagi sa pag-uugid kan aplikasyon. Kaning maiwasan ang pandadaya asin maprotehiran ang seguridad kang nasyon bago mantang bako pa malinaw kung noon ipapautob ang pinahiwas na patakaran. Bareta sa negosyo, mga tugang, business news sa GB News Express. Business News. Nagbaba nin 2.3% ang pagrambong kan ekonomiya kan Pilipinas o Gross Domestic Product o GDP sa ikadawang quarter kan taon 2026 sigon sa report kan Philippine Statistics Authority. Kasudma, inang pinakahabamang pagluya kan ekonomiya sa nakalis na 5 taon. Dara kan paglangkaw o kan halangkaw na inflation, epekto kan tensyon sa Medio Oriente, asin pagbaba kan investment kanasyon. Sa sarong press conference, in-report kan PSC Chief as a national statistician na si Claire Dennis Mapa ng 2.3% growth may mas bagulbol kumpara sa 2.8% kan primerong quarter kan 2026. Siring man, harayon ini kumpara sa 5.4% na narehistro sa parehong panahon kan 2025. Dahil sa maluya ang ini, nasa 2.6% sana ang average ng pagrambong kan ekonomiya para sa bilog na first quarter o first half kan 2026. Dahilan man sa mga agyat sa ekonomiya, ibinaba kan gobyerno ang bilog na taon ang target na 3.5% sa good 4.5% gikan sa mas halangkaw na forecast.
Sports News. Matapos tulos ang kampanya o natapos tulos ang kampanya ninda Pinay tennis star Alex Ayala as in tennis legend Venus Williams sa doubles competition kang Canadian Open. Ini matapos na dinaog sinda ninda Lyudmila Samsonova as in Mayo Kato sa score na 6-4, 6-3 sa round of 32 kasudma sa Toronto, Canada. Nagkawat bilang wildcard pair ang tambalang Ayala as in Williams. Ikadawang pagkakataon din nagkaiban sinda sa sarong torneo. Nagpailing sinda din makusog na laban sa primerong set alagad. Matapos may petas ang score na 4-4 sa paginin sarong break. Nakabawi sinda Samsonova Sinkato na nagrestro nin anom na sunod na ganang kawat para makontrol ang laban. Sa ikadawang set, nahulog tulos sa 4-0 ang Filipino-American tandem bago nakabawi nin duwang magkasunod na kawat. Kaibahan sa endang primerong break ang sa set tanganing mabuwasan ang bintay sa 4.2 sa giraray na naka-break ang Russian-Japanese duo para magrani sa trayumpo sa score na 5-2. Dahil tulos nagsuko sinda Ayala asin Williams asin nakabawi panin sa pang break para mantinidong buhay ang sa endang tsansa sa 5-3. Sa huri, matrayumpong na isarado ninda Samsonova asin Kato ang laban sa sadiri nindang service game. Dagos nang natapos ang kampanya ni Williams sa Toronto matapos na siyang madaog sa singles event kontra kay Kamila Rakhimova sa round 128 kan nakaaging Lunes. Mantang dahil patapos ang laban para kay Ayala dahil mabulta siya sa center court ngunya na aga oras sa Pilipinas para labanan si Cathy McNally sa ikatulong round kan singles competition. Health news, aramon ta daw, an epekto kan pagkaunin bahaw. Hali po mga tugang sa Bareta, News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga nabantabay. May dakula pala na epekto sa salud ang bahaw na maluto. Sigon sa mga eksperto. Primero, nakakatabang ini sa blood sugar control dahil sa mas mababang glycemic index. Ikadua, mas diit ang calorie kaya mas magian sa lawas. Sigon pa sa mga health experts, ang bahaw na maluto aloy ang durasyonin pagkabasog. Ini probiotic na pampabaskog sa bituka. Asin panglima, nakakatabang sa pagpababa nin kolesterol. Pero sabi kan mga eksperto, siguro sana na ang bahaw na maluto bakong mapanos. Health news, news base, smart nila. Kaya hindi ba? Totoo lang, marayon pagkaudan paiyang baga na ngaya. So tada ang bahaw baga di ba? Ang bahaw baga so tada mong udto, bako yun kinaano nindong udto tada. Kinaano pagkahapon, bahaw yan di ba Jon? O so tada mong aga okay, na maluto, kinaon mong udto o kaya hapon, ang hapon kan bahaw. Maray palan iya. Sala palan suna. Bako palan day palan ki scientific ki base day palan ki epekto. So sabi kan mga panahon, mga tugang na ang bahaw pampahugak. Pag nagparakaon ka ang bahaw, mahuga ka. Baka ito dapat sa rutang i-research kung igwaman talaga ta. Igwa kong naraman ng mga parakaon ki bahaw, minahugak talaga. Pero yan pa ang good news, papagkaon na tabi nin bahaw. Thank you Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita kay Ruth Pakala sa Kamugtakan Kampanahon. Good morning, Ruth. Yes po, ini po ang latest update manungod sa panahon niya na aldaw, August 8, 2026. Southwest monsoon manggiraray po ang nakakaapekto sa Luzon maging sa Kabisayaan. Sungunya na aldaw po buong probinsya kang Kabikulan na cloudy kita na may mga kalat-kalat na pag-uran. Asin na pagdagol-dulot po ini kang hanging habagat o southwest monsoon. Moderato sagod sa makusog na duro sa hali sa timog sulno pa ng Mairan na may moderato sagod sa makusog na paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tango niya na sa 25 sagod 30 degrees Celsius
Nagsiran po ang aldaw kasubagong alas 5:30 ning aga masulnop at siya na alas 6:10 ning hapon. Ini po sirot pakala kang Pag-asa Legazpi, maraming na pagkaagap. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, asin Shara May Leron. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Smile always! Smile, para sa bagong Legazpi. Smile always. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night.
August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, Second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Oy, sandali lang ah. Sandali lang. Ayos ang aldaw ta. Ay, nawarat ko nyo sa tasa ko duman sa lamesa. Sige na. Taon si Madam Melindawi. Akomodaron ko muna ha. Taga po ki public service si Madam Melindawi. Mantang malipot-lipot mga tugangan sa tuyang pagkaaga. Good morning, Madam Melindawi. Morning, Sir Henry. Nawalat ko so tinimpla kong kape duman na hali sa imo sa lamesa ko. Utopig ko ani Junior. Masira mo pala ining kape mo na may bamboo salt. May isa na ta. Baka may makaabot na naman dyan sa Indo. Iyo nga ni po, pigpadangog ta ka nga ni po. Dekaraman sana. Okay. Sige, Madam Melindawi, on there ka po, go ahead. Ulitan ko lang po. So, asa ko yung invitation sa mga may mga problema sa health. Na mag-avail ka schedule ngayon na free health consultation. Digdi sa kuyang office ngayon na aldaw. 9 a.m. to 4 p.m. Opo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Basta rain or shine, tuloy po kita ngunyan. Kami po ay seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. Dakol na with our natural products, dakol na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Kaya data po pagpalagpason ang opportunity na ma-rejuvenate kita using natural products. Ang sa kuyang opisina, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Madali yun mahanap kasi harapan lang po ng LCC Supermarket. Ayun. At syempre, pagdangog po kamo sa kuyang programa si MD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7, Kibangge. At pag Sunday, 7 to 8 ng umaga. Siyempre, digdi sa tuyang paboritong istasyon, ang 79 kHz DZGB Legazpi. Sa mga gusto makakuha sa kuyang text hotline, 80939-9040717, 0939-9040717.
Maraming salamat, Sir Opo, Hen. Madam Belinda, so oras po ngunya 9 o'clock hanggang alas 5 nin hapon. Ano tama sa pagkadangugusay mo? 9 a.m. to 5 p.m. 9 a.m. to 5 p.m. Dumuman sa second floor kaya na opisina mo sa kang LCC, ano? Sir Hen, hanggang alas 4 lang po. Aw. Gusto ko garo pipa-extend ta kang sarong oras ha. Okay lang. Kaya pa magkainan mga tao. Okay. Sige po. Good luck. Alright, thank you so much, Madam Melindawi. Mga tugang kan CMD o 9 to 1 lang tabi 9 to 4 p.m. Ano pa sina kang CMD? Uyang po sa taas kang kuan kan uyang baga na Denver Computer Shop o dyan sa taas sa may LCC. Sa may parking ba kang LCC? Yan dyan sa taas tabi ka yan. Sumakat lang ka mo dyan 9 o'clock to 4 p.m. 9 a.m. to 4 p.m. Dahil magduwa-duwa. Kung may mga resulta ka mo, mga laboratory result ka mo, daraw nindo yan. Tangani na mas lalo na makarelate buda, mapakinabangan, maging efektibo ang sa tuyang henong hururon, tabi dyan sa opisina ni Ma'am, Melindawi. Yan. Alright, sabi kan texter ta, bako man po bahaw, ang nakapahugak, antipo, sabi kan mga gurang, ito pala, masiram antipo. Uy, antipo baga, masiramon baga sa bawan ki kusido, di ba? Yan na. Masiramon yan. Buda, yan, pagkauno. So, sa bako tipo na maray. Oh, di ba? Anak ka pahugag pala yun, bako man subahaw. So, tipo. Sabi kan mga gurang. Sige, thank you, Tabi, amigo. Benny Barajas, Maray na aga. Rainy Saturday morning. BP Henry, pa-shoutout kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Marlene Lana, Rian Taso Inofilia, Maravilla. Yan ha. Good morning, Tabi Isendo, mga madam. May power interruption advisory po ngayon. Di akong nahiling, igwa nyo. Wala no, di akong nahiling ha. Kuya Henry, maparuson digdi sa San Andres. Mora nun tabi from Tatay Berto Banta. Yan. Good morning nga pala kay Nando Banta. Amigo, si dyan sa tagasan, ano daw inini Nando si Tatay Berto Banta? Kaso sarong aldaw, nahiling ko dyan sa UST Legazpi, si Tatay Berto. Good morning, Tabi. Sa mga professors, mga estudyante po kan UST Legazpi City. Yan ha. Good morning. Nahiling ko si Nando kan sarong aldaw, Tabi dyan sa o dyan sa US of T, University of Santo Tomas. US of T. Yeah, Bueno. Mga liver lovers, o sandali, happy fiesta daw sa Purok. Madali lang kita magpanago sa happy fiesta po daw sa Purok. Saan ba to? Purok, happy fiesta po sa parokya ni Santo Domingo de Guzman, 4 p.m. Misa, concelebrated Father John Luke Andes, and main presider. Yan, ha? Ngunyan palang junior, adi. Fiesta pala ng Santo Domingo ngunyan. Bueno. Ang fiesta baga dyan duwa, sarong Agosto buda, sarong Oktubre. Sa parokya kan Santo Domingo Albay. Alright, Saint Dominic Atabi of Guzman. Tama. Mga tugang, mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12.
Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya po na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in age and regeneration. Ang na-damage na tay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kaya mag-liver up! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, sa Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, ano nga na, may itataram ako, nalingawan ko. Importante itong sasabihin ko Bata Sabado. Nalingawan ko. Ano na nga na ito? Nalingawan ko talaga. Short lang. Ay, one. Madali lang, one. Kansarong aldaw, may 2 weeks ago, diwang simana na gayon, may nagdiri sa kuya na mag-agom. Ang pangaran parang kan mag-agom nga ni. Ang pangaran, ayun nga na iso pangaran. Ang pangaran tabi kung iso pangaran, ang pangaran si Jack and Pamela Cerezo. Yan, ha? Nagdiri sa kuya si Jack and Pamela Cerezo, mga tugang sa DCGB. May daradarang kwarta na nakalaog sa plastik. May daradarang kwarta na nakalaog tabi sa plastik. Pagtaram ko na sa endo, ngani na, kwa. Day man ka nagkiklaim digdi, tabi. Tulong si mana na ini, napiga para ulit-ulit ko. Alat mo na ta, haliyon ko doon sa kong tsali ko. Tagari mainit ang pamatik ko dyan. Hindi kayo sa kuyang chaliko. So, pang mainit, pang malipot. Alang, ha? Alright. Now, may nag-claim din na may nagdiding duwa, so saro babayi, ang laog ngayon, 1,500. So, saro ngayon, laog ngayon, itong plastic ngayon, nasa, pero ito sabi niya, 2,000 plus. Araw kaya. Ano nga kung itsura, kang plastic, iba man, so saro, blue. Susaro ngaya nakabugtak sa Igodaki may LCC. Yan. Kundi ano yan ano basta agari baka man plastic actually sabi niya nakabugtak ngaya sa ano nga itong biodegradable baga nakabugtak da duman. Dako bako po iyan. Di ko sabihin bako sa kwarta. Di ba? Sa kwarta kaya dai pong ID, adeng ID. So plastic kaya nahulog junior, deng ID na nakasadeng identification. Iga pa naman kisaro pa natatandaan, itataram sa kuya kan maklaim kung saan da talaga ito. Ngunyan, tulong simana na pong daini na kwandigdi, nakiklaim. Di ko haram ko nung gibuhon ko ka ini, o apudang ko na ini, parigdong ko ara ini si Kwan. Bahala na sinang doon kung paano ninda ini, o. Ining mag-agom na si Pamela pala, si Jack and Pamela Cerezo. Para dangogon ko ini paga na duwang ini. Doon ako, nagdadangog suduwa. Di ko aram ko nung gibuon ka ini, ta. Ang sa ko tang option ko, pero haputong ko sa mag-agom. Tamay na ka para balik-balik magaling ni Junior ng kaharan kita bang John? Ade. An masira mo Junior, kung pakalipat ka sa bulan, may dumigdi. Sa kuya ganito, unang yung kantidad, unang yung itsura, tumugma baga sa description, bako na problema ko. Iyo po, o yan tabi ito, baka sa indo ini, pero pag duminigdi ka mo tabi sa DCGB, yaw na ko digdi, 5 to 9 a.m. Pag Lunes hanggang Biyernes, boda 2:30 to 4 p.m. Tapos minsan may mga lakaw man kaya ako eh. Pag Sabado, yaon pa ako digdi alas 5 hanggang alas 8:30 nin aga. Tapos,
Pag hapon, alas 2 hanggang alas 4 po nin hapon, yaw na ko sa DCGB. Yo, hello? Todo mo tabi ako, BP. Ikan ma-describe? Saramayon ka? May hint na ako, BP. Dahil mo piso blue. Pwedeng transparent yan. Ano? Transparent. Sala. Sala, oh. Pero ang kantidad? 1,499. Lalong sala. Oh, ano pa? May papel naman sa loob na may nakasurat. Ano pa nakasurat sa papel? Sa Kuya BP, kukaon ko dyan, instruction to operate. Instruction to operate. ano? Nata pala niya na pigapot ko. Nata. Yaw mo kayo dyan sa radyo ko, na ko pala kukuha. Ayaw digdi mananggad. Yan mananggadigdi. Yan mananggadigdi sa lamesa. Yan digdi. Yan mananggadigdi. Siguradong sa Kuya yan, kami instruction to operate. Siguradong sa imo yan. Alright. BP, ang proseso ba kan, 30 days. 30 days? Tapos pag dahil nag-claim, itaw mo na, i-charity mo na. May batas ka. Anong batas ang is ano yan? Gero Royal Studios. Ano may batas ka dai magibatas o ano? SOP? SOP yan. Gero unwritten unwritten na polisiya. Kami kayo that time kayo sa nasa operation mga kami ng resto. Pag dahil yan big-claim, so kung di sa'yo nakakuha ka, tita ko may duman. Iyo. Iapudan ko ini pa anak ko na. Patapuson ko lang yun ng Agosto. Patapuson ko lang sa Agosto. Tapos kung dahil, September 1, madyan ako sa iyo mo, charity. Kadang ko opinion si Joker ko masasabi niya yo. Pakala si Joker. Potong ko. Tabaka. Ano na ako nagkonsulta sa mga tambay naman. Basta, ang tarang sa kuya kan, mga gurang. Okay. Sige, Migo. Sige, bye-bye. Si Noel, konsulta sa mga gurang. Si Joker, tambay ang pighapot niya. Joker. Good morning. Ano na kita? Iba man ka bilang ihapot ko ta. Ano? Ano pa daw ining mga solar lights ko digdi sa harong? Mga malumlumon. Salbatana ka. Dahil managinit maghapon. Inyo pala na di. Nailing mo na. Dahil ka naman naghapot sa tambay. Muna ako, nawara kaya si Solar Boy at si Solar Ma'am. Buwa ka. Yan, luminuya. Panguna mo ha. Nagbarbakasyon na nga ni. Sarawayon ka. Pag-una ako, seryoso sa simbag ko, may tumbo ka pala. Di na ka ulagawan. Okay. Sige, good morning. Good morning. Hi, alas 7 na lamang, madali lang. Nandiyan na si Jasmine Tabi John. Aling mo na si Jasmine. Nandiyan na, wala pa. Moranda eh. Gariyaw na. Nandiyan na. Sa Mauranon nga Tabi, sabi sa ko, grabe nga po usuran. Arang mo, pagdaraga, baga junior. Paminsan, pagdaing klase, ba natagal na maulawa mo ang baga. Ta siyempre, pagdaing klase, iba man ang kaurong ka junior. So, siyempre, di ba? May kauron man yan, di ba? Hello, good morning. Good morning po. At BP, Po. date na hindi pa kinuha yung pera. At hatian na lang. Latoson tagang sarawayon ka. Okay. May tanong pa ako. Dali na, alas 7 na. Ano po? Yung bang eleksyon sa 2028? Dahil pa man, bill pa man sana po ito. Kwan pa man sana. Bill pa man lang. Dahil pa man batas. Bill pa lang. Itutuloy nila. Yeah. Ang utak nila nasa talampakan. Ay, okay, bye-bye. Okay, bye. Okay na. Talas 7, nako, mabareta na kami, Okay na po. Tabi, mga tugang, standby na. Mamaya pong 7:30, pag-restoryahan taan, tungkol mga tugang sa, ano nga ng topic ta sa Radio Klinika mamaya.
Guest natin mamaya sa Radyo Klinika si Doktor... Ay, madali lang. Ano ba to? Madali lang ha. Ang guest natin mamaya sa Radyo Klinika, si Dr. Michelle Raborar de Leon. Yan. Dr. Michelle Raborar de Leon. Tango niyan pong Agosto mga tugang National Lung Month. Ano? Ang Agosto pala, National Lung Month. Kaya po siya sa tuyang guest mo niyan tabi sa Radyo Klinika. Medical Officer 4 kana BRHM si saro po na pulmonologist. Pag-irestoryahan taan may kinaraman tabi sa COPD. COPD. Yan sa mga Buda Ivali. Ito ipakaunta ni. Ang COPD ay Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Ang Ivali, e-cigarette or vaping use associated lung injury. Salbatana. Iyo para. Bago pala ininghilang. Adi ko arang kung bago ini. E-cigarette or vaping use associated lung injury. Ivali. Yan. Ha? Okay na? Oho. Lahat ko na talaga ayos pa si Junior kang camera mita. Dapat pagtuko din ni Jasmine sa kang camera. Ano yun? Gumayon-gayon lamang. Gari nga yung malailan. Karamo niya na aga. Kaya lang ha. Oho. O di okay na. Totoo mga tugang. Sandali. Tama yung mga. Basta. Palampas nitong sambulan. Iyo, sambulan ha. Okay. Good morning, sir. Itao mo na lang kay Kadorat. Sugurang na nagaparakaraw sa imo. Ha. Uyog-uyogon mo an. Mayaman ito. Mayaman tabi ito. Sabi baga ni Madimo, ba mabanga kamo. Iyo man ang dali. Sarawayo na madiko ito. Banga da kaming duwa. Ano ba yan? Okay na, Junior? Balat ko na? Ka na parang camera ta, Junior. Bago ako mag-break pala, ang DCGB, naghahanap tabi ki IT graduate. Baka interesado ka mo mag-apply. Pag-text ko na sa mga amigo ko sa mga eskwelahan. Naghahanap tabi kami ki IT graduate. Apply na lang po kamo sa DCGB. Babae o lalaki, no? Kay pohan mitabi yan, asap yan asap tabi, babae o lalaki, kay pohan mitabi mga tugang ki IT graduate, no? Sen man tabi ka mo nag-eskwela, pairunutan ka mo mag-apply, tabi. Ngunyan tabi nga, i-address tabi kay Executive Vice President Glenn Barcelon. Executive Vice President and Concurrent Station Manager, tabi, kan DCGB, mga tugang, ansa endong application, and resume, darahon po digdi sa DCGB. Okay? Yeah. Then, kang in-announce ko, may nag-text, pero ngayon sweldo. Then ako nagsimbag Junior. Compare ang sweldo. Testingon mo idang umapply para maaraman ang sweldo. Kami po, nagsusunod tabi kami sa mga regulasyon kan Department of Labor and Employment. Ikadua, nagsusunod po kami sa mga requirement kan gobyerno pag nakalaog ka na sa DCGB. May SSS, may PhilHealth, may Kwanka, may ano pa nga ito, may basta, kompleto po ang mga beneficiaryo. Susog po mga tugang sa government requirements. Hello? Migo, good morning. May suggestion ko ako sa imo. Ano? Pag halimbawa, interview mo, hinapot ka kung buraan mo ang sweldo. Mas magayon, taraman mo na lang. Na? Pinakuan ka na nga ng trabaho, makagad ka pang sweldo. Bye-bye! Sarabayon ka. Good morning, amigo. Sarabayon na joker ini, Mga tugang Anbareta alas 7, susunod na. Ngunyan, tabing alda. Attention!